أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيدي البغدادي، أستاذ الشيخ عبد القادر الجيلاني، أستاذ الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، والشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، إلى روح شيخنا مربي روحنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني، خصوصا إلى روح العلامة الكبير والمحدث الشهير الحافظ ابن حجر العسقلاني، وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدنيا والآخرة. وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية، وطول العمر إلى فوق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة، لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب. على هذه النيات يا رب الأرباب وعلى كل ما نوى بالسلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 89, nomor 7. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Riwayat hadis daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, رأى، melihat, في أصحابه، pada sahabatnya, تأخرا، تأخرا itu artinya bermundur lah atau berlambat-lambat daripada saf pertama. Nah, ini sudah misal qomat orang. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Nah, itu batur data. Jadi kayak itulah kita pelajaran di fikih sebelumnya teh. Pabila gerang jar kita nih berdiri waktu qomat itu, lapasnya tuh nah waktu nang pabila. Nah, jadi kayak itu ada pendapat حي على الصلاة، حي على الفلاح. Nah, berdiri jar ta. Nah, ada satu pendapat di situ. Nah, jadi kita berdirinya pun lah diatur tuh. Kita kan beduduk nih, menyunat nih. Jaka misal tadi menyunat maghrib. Nah, waktu qomat tuh pabila kita berdiri nang basusun saf nang berdirinya itu nah. Nah, itu ketika muadzin atau nang tukang qomat mengucapkan حي على الصلاة، حي على الفلاح, berdiri. Nah, itu satu pendapat. Ada pendapat nang lainnya ketika قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة, berdirian. Atau sampai nang ketiga pendapat, selesai inya qomat, hanyar berdiri. Nah, mun saf kita nih nang ngaran jarang-jarang aja jua, kawa aja lambat. Mun nang orang banyak kayak di Makkah itu kada kawa. Orang belum qomat berdiri udah kadang. Nah, jadi terserah pian aja. Nah, cuman jar Nabi tadi kisahnya, Nabi melihat sahabatnya lambat atau badudi-dudi haja تأخرا daripada saf nang pertama. Nah, Nabi bakomen, bakomentar Nabi. فقال، ujar Nabi, komentar Nabi napa? تقدموا، eh sahabat nang pina lambat tadi naik, handak maisi saf pertama, ayo cepat naik. Ayo maju, isi saf pertama. فأتموا بي، ikutilah aku. Aku jadi imam, ikam mengikuti belakang. Itu maksudnya. Jangan balalambat lah. Kalau di Masjid Sunan Ampel tah, ulun lihat itu ada petugasnya ta. Nah, badiri balang saikung. Mungkinnya kada sembahyang ta. Jadi kaya di Makkah aja tah. Ada sapasial, ikam maju, maju ikam. Tu isi nah itu nah, jangan baulah sap dahulu. Jangan baulah sap dahulu kacuali nah ini sudah rapat. Nah, kaya itu orang di Makkah tah. Atau orang di Ampel tadi, ayo maju, maju, ada petugasnya ta. Dan itu banyaknya mungkin anu sapnya tuh panjang banyak. Mun kita mun diadakan kaitu jua lah. Ih, pada kakawanan jua nang disuruh. Sakali nyaman jua kadang mana. Nah, jar Nabi napa? Taqaddamu fa'tammu bi. Ayo ikut lawan aku. Nah, berarti malihat lawan mendengar lah orang nang dekat lawan Nabi itu berarti lawan nang awak Nabi jadi imam dah. Wal ya'tamma bikum man ba'dakum. Dan hendaklah mengikut bikum dengan kamu nang saf ini di belakangku ini, jar Nabi, man ba'dakum, itu tulisannya, barisnya man ba'dakum lah, man ba'dakum, orang nang sesudah kamu. Jadi kita besaf ini inilah sebenarnya ikutan saf nang di belakang kita. Apalagi memang inya mendengar kada lawan suara imam, melihat kada lawan suara imam, siapa nang diikutnya, itu makmum nang di buncu nang kelihatan inya tah. Makanya kan kaya itu kalau dipikir lah, ini misalnya imam, di sini makmum, makmum, makmum. Nah, itunya kada boleh di situ melihat, lamun inya kada mendengar suara, apalagi kada melihat imam, itu harus ada perantara di lawang situ nah. Nang perantara itulah nang mamadahakan bahwa imam ruku nah, imam i'tidal nah, imam sujud nah, kaya itu. Harus ada perantara, kada boleh. Makanya kan syarat imam baimam itu mendengar melihat. Jangan menyangka ini imam nih ruku nih nah, nah imam nih kada kawa, harus yakin ada di situ. Nah, meyakinkannya tadi kaya apa caranya? Nah, nang di ujung lawang itu nah badiri saikung, biar jauh halatnya pada saf nang di sini nah. Dan itu penghubung kepada nang di luar. Nya katuju di luar pang misalnya nih. Saruan di luar aja jua ya kalo. Kita dahulu makan jar han. Baruku kawa, baangin pulang. Maka tadahulu disuruh urang pulang. Ya, jar ulun kada, kita ni di luaran aja pulang saruanan. Ini sampai baucap, aku wani aja saurangan di luar. Umanya bawanian sumbayang. Kada bawanian, kada. Nabi maatur kita rapat saf, rapat. Nya dahulu kada bagaris kaya ini pang. Saf itu kan ini bagaris pasir wara. Jadi nang maratakan ni gin sing ngalihan. Makanya Nabi itu sampat bajalan tu dahulu. Di tikal Quran tu bahanu pirut bahanu. Nya mandak sajadah bahanu taka muka, bahanu taka balakang. Ada nang halus awak, ada nang panjang awak. Paksa bajalan gurunya no maatur. Itu tamasuk kasempurnaan sembahyang. Makanya aqimu sufufakum wa tarasau wasaddul khalal. Aqimu sufufakum, ratakan saf kalian. Lamun sudah bagaris ni apa lagi? Mun kawan badiri di sini udah enak sajajar aja lagi, jangan mangarasi ka muka saurangan. Ada nang pina karas kada batuturunan kena. Wa tarasau, nang mana ranggang rapati, wasaddul khalal, nang mana ranggang tadi ayo isi. Jangan baulah saf nang berikutnya kecuali di depan sudah rapat. Itu peraturan daripada mambikin saf. Nah, hukumnya kaya itu makruh, baulah saf baasa pulang tuh sebelum sempurna di muka dah. Jadi ada nang tadi lah nang janang kaina dahulu tuh. Ayo jar Nabi capat ikam ke sini. Ayo jar Nabi. Han, Nabi itu kaya itulah. Bila ada nang kada tapi talihat jar Nabi, nang mana ini pina kawan ditakuni Nabi itu han jamaah nih. Kanapa garang kisahnya? Nah, supaya baparak lawan Nabi. Namun nang sahabat pahamnya, inya anu, nang banyak tu jar sahabat barabut tu tibah di kanan ni saf nah. Nih tiba sini nah. Nih imam biasa di sini, nang tiba kanan sini kena nang barabut saf. Kanapa garang? Karena Nabi tu jar bila mamutar awak sadikit sabalah nah kaya itu nah. Tuntung maimami salam sidin baputar kaya ini nah. Kadang kaya ini Nabi mamutar, kadang langsung kaya ini sabigian nah. Cuma nang rancak ya kaya ini. Makanya sahabat nang barabut tiba sini. Cuma nang ngaran-ngaran safnya hibak aja, jadi situ biasa aja pulang tah. Kita ini dasar singgang bahanu, kita banyak di sini, situnya kosong. Nya orangnya orang hilir banyak ini. Nya harus rata lah. Imam itu posisinya di tengah-tengah makmum. Itu ta. Ini makmum sapanjangan, nah di mana imam? Pas di tangahnya. Apalagi bibinian. Bibinian itu safnya itu imam di tengah dan kada bamaju kaya imamnya si lalakian, kada. Maka nah, rata. Imam nang bibinian tadi di tengah-tengahnya, maju paling ada sedikit, nang membedakan ini talapak batis imam, ini talapak batis makmum di belakang bibinian. Kada nang kisahnya bamaju baimaman kaitu, kada. Bibinian tu kaitu. Asal imamnya bibinian, makmumnya bibinian barataan. Maksudnya kaitu. Ayo, jar Nabi, kita, kam tahulah, jar Nabi, saf pertama tuh. Napa? Di saf pertama itu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala ahli saffil awal." Allah dan para malaikat Allah bersalawat atau membacakan istighfar, memintakan istighfar malaikat lawan kita di saf nang pertama tuh. Bilanya Allah bersalawat, mencurahkan rahmat. Bila malaikat bersalawat, berarti memintakan ampun gasan kita. Siapa nang dimintakan ampunnya? Saf pertama. Oh, makanya mun paham tuh sampai barabut tuh, aku aja di sini, aku aja di sini. Mun paham. Kadang nang banyak kosong tuh ya kalo pas kena saf di belakang imamnya banar tuh. Nah, ya nang kada wani naik tuh. Asa supan, asa kada nyaman. Ada bilanya kosong isi udah, bila kosong dinaiki udah. Dan Nabi kada senang bila saf pertama itu kosong atau lambat-lambat diisi. Kemudian ujar Nabi napa? Ujar Nabi, ikam nang di saf pertama ini karena itu karena menjadi ikutan saf nang berikutnya. Karena misal kada melihat aku. Atau misalnya jar Nabi, ikam ini kada jadi ikutan tapi ada mubalig kena. Mubalig itulah nang menyampaikan si makmum nang nya kada melihat atau kada mendengar lawan aku. Makanya imam tabilah, bininya roko ya kalo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Mubalig ternyata. Nang kaya apa garang nang bamubalig tadi? Bilanya makmumnya banyak, nah itu perlu bamubalig. Lamun kita makmumnya nang dua saf, tiga saf ni haja, nang inya malihat mendengar haja lawan imam, kada usah gin bamubaligan. Mubalig ngarannya. Rawahu Muslimun, meriwayatkan hadis ini Imam Muslim. Nah, berarti di situ napa ada suruhan untuk berlomba-lomba berdiri di saf pertama. Jangan bakakaina. Nah, apalagi karena urusan sumbahyang kaina, nah berarti urusan kita pun karena dikainakan Allah Ta'ala. Kam handak apa jar Allah Ta'ala? Parlu aku kainakan jua. Kanapa? Karena urusan sumbahyang kam gin dikaina jua. Jadi memang sunat lah si imam tah. Sebelum inya mengangkat takbir, inya memperhatikan dulu lawan safnya. Harusnya kan inya tuh bapaling jar ta. Bapaling bahadapan tu pang nah, no, tanguk kanan, tanguk kiri. Kemudian mengucapakan ratakan saf, yang kosong dimasuki, sunat ta. Kenapa garang? Karena meratakan dan merapatkan saf itu bagian daripada kesempurnaan salat berjamaah. Jakanya kawa, nah bahu antar bahu kawan itu basampuk. Jadi bahu pada bahu lah, jangan batis pada batis. Mun batis pada batis kena, ya nang makin babirangkang kawan, makin tapirangkang, makin barapat kawan batisnya, makin babirangkang kawan subalah. Inya patokannya napa, batis pada batis bahantup kaitu nah. Nah. Inang babirangkangan kada batis tu. Kada, kita kada, kita pelajaran kita Imam Syafi'i, batis itu dirapatkan, batis itu rapat jangan sampai lebih daripada empat jari. Dan diranggangkan sekedar sejengkal kita. Itu batis. Ketika berdiri dan apapun itu. Adapun bahu kita itu nang dirapatkan lawan makmum nang subalah kanan kiri kita. Karena jar Nabi, aku melihat di sela-sela saf nang masih kada rapat itu, di situlah syaitan masuk. Maapanya masuk tadi? Manggoda kita supaya was-was sumbahyang. Banyak nang dipikirakan kena waktu sumbahyang teh. Dan biar situ jar lah pulang, di antara ciri atau patokan kita di kampung ini rakat kah, ranggang kah, tergantung sopnya di masjid. Bila rapat, rakat. Bilanya ranggang, nah mucai kan eta. Ini urangnya kada banyak jua kena. Tahamburan pulang. Tapi jar Guru Mahfuz Amin Pamanggih tih lah. Ini memang kata-kata urang bahari han. Jar sidin ada kaya manusia tuh. Dibuat dalam jukung, manggulinggang, mangguyang. No, no. Jadi nang dalam jukung, no, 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 jar takutannya. Kalau tabalik, ada tuh nah. Dibuat dah. Ditinggalakan kada dibuat, ditawakinya pulang. Yang dicari itulah. Asal tahu aja tuh, oh berarti ini tukang gulinggang gitu aja tuh. Bilanya orang pina rakat, anggaran diaur supaya jangan rakat kaya apa? Anggaran tahambur pang kaya apa? Nah, supaya pacah nah kaya apa? Nah itu tuh berarti nah kata tuh. Dibawa ya manggulinggang, ditinggalakan ya manukuni, manawaki. Jadi memang kaya itu sudah. Kemudian hadis yang berikutnya nomor 8 ya lah. Wa an Zaid bin Sabitin radhiyallahu anhu qala, daripada Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit, ya banyak Zaid nih lah. Di antaranya ada Zaid bin Sabit. Anak angkat Nabi siapa? Zaid bin Harisah. Itu anak angkatnya Rasulullah. Zaid bin Harisah. Ini daripada Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu qala, ihtajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujratan mukhassafatan. Nabi mambikin hujrah. Napa ya hujrah tuh ya? Tampat di rumah gasan sumbahyang. Makanya mun pian malihat di dalam YouTube lah, malihat YouTube itu tentang sekitar area makamnya Nabi Muhammad dalam Masjid Nabawi tah. Itu kan ada di padahalnya sih tah. Di sini jar tempat Nabi Muhammad sholat malam di sini nah. Jadi model ada ini tawing nih, tawing kan diulah kena ada model lulubangan kena tah. Ada lulubangan jar. Model kaya ini jua. Nah, itu mihrab ngarannya. Kalau di situ kalau kada salah ada mihrabnya Nabi Muhammad, ada mihrabnya Sayyidah Fatimah. Karena rumah Sayyidah Fatimah lawan Sayyidina Ali itu berdempetan, barapat, barampit lawan rumahnya Sayyidah Aisyah. Makanya sabigian masjid nang kubur Nabi itu di situlah termasuk daripada rumahnya Ali dan Fatimah, di situlah masuk rumahnya Aisyah jua. Nah, di situ karena dipadahakannya di sini pernah Nabi Muhammad sembahyang malam. Napang lah di rumah Siti Khadijah Nabi Muhammad nang waktu nang dihancurnya bubuhannya tah. Di situ pun ada jua tempat dahulunya tah. Nah, jadi tempat gasan sembahyang itu ngarannya hujrah mukhassafah. Fasalla fiha, salla itu barisnya kada salli. Fasalla fiha. Nabi sembahyang di hujrah tersebut. Fatatabba'a ilaihi rijalun. Maka mengikutilah lawan Nabi salat malam tadi, salat sunat tadi, rijalun, beberapa orang manusia, laki-laki. Nah, jadi ini tanda hukum boleh salat sunat malam itu atau salat mutlak boleh berjamaah. Ini dalilnya. Jadi Nabi sembahyang umpat orang maumpati. Waja'u yusalluna bi salatih, dan mereka datang untuk salat dengan salatnya Nabi, mengikuti Nabi. Jadi makmum. Al hadisa, sempurnakanlah hadis ini. Wa fihi, dan pada hadis tersebut, afdalu salatil mar'i fi baitihi illal maktubata. Ujar Nabi melanjutkan hadis ini apa? Afdalu salatil mar'i, sapaling afdal salat seseorang itu, orang beriman, salat sunat itu di fi baitihi, di dalam rumahnya lah. Bila melaksanakan sunat nang bagus, nang afdalnya banar, jar Nabi, di dalam rumah masing-masing. Dan sampai salat sunat rawatib qobliyah ba'diyah pun nang afdalnya padahal di rumah. Nah, jadi kena turun orang kamatnya lagi tah. Apalagi rumah parak haja. Bilanya Allahu Akbar, Allahu Akbar, turun inya. Kan Nabi kaya itu tah. Kan Nabi itu bilanya Bilal handak qomat, bakatuk Bilal nih. Ya Rasulullah, as-salah ya Rasulullah. Jar Nabi Muhammad, ya silahkan qomat situ dulu. Inya qomat, Bilal turun Nabi Muhammad. Rumah parak haja lawan Masjid Nabawi, rumah Sayyidah Aisyah. Iya, sabalah tawing masjid, sabalah tawing rumah bini. Ada lawang di situ antara Ustuwanatul Haris, Ustuwanatul Wafud, ya kala delegasi, yang delegasi ada di situ. Jadi pinanya bilanya ada utusan raja-raja dari luar datang ke Madinah itu Nabi menghadapi ada di tihang situ. Makanya tiangnya Ustuwanatul Wafud, Ustuwanah delegasi. Yang tapi jar Nabi, nang paling afdal sumbayang seseorang itu, nang sumbayang sunat adalah di dalam rumahnya. Illal maktubata, kecuali salat wajib. Nang afdalnya di masjid. Muttafaqun alaih. Hadisnya sahih. Jadi ada jua rumah kita tuh lah disumbayangi. Nang jangan sampai rumah gitu jar Nabi dijadikan kuburan, jangan. La taj'alu buyutakum kuburan. Jangan sampai jar Nabi rumah kalian tuh diulah kaya kubur aja lagi. Napang pina sunyi, kada ada diapai, baibadat kada, membaca apa? Membaca Quran kada, membaca salawat kada, kaya kuburan aja lagi. Jangan jar Nabi. Ibadat situ ulahi. Jadi termasuk nih lah, jar Guru Songpel dah. Ciri rumah urang itu cagar sugih karena itu banyak nang datang ke rumahnya. Cirinya tak. Barangnya baruhan kan kita. Ya lah, sarubu banyak situ. Jangan sampai cangkir, piring kada dipakai, satahunan, 2 tahunan kada tapakai, badabu aja. Itu jadi berhala jar Nabi. Jadi berhala jar guru tuh. Kada dipakai-pakai. Dan dasar memanglah apabila bangunan itu halal bangunannya, banyak nang datang. Contohnya aja napa? Datang ke Masjidil Haram, di situ ada Baitullah. Karena bangunan Baitullah ini haram, eh haram apa halal, banyak nang datang ke situ. Parak tulakan orang dah, parak tulakan dah. Nang tadi sebelumnya orang baumrah, ini parak bahaji sudah. Banyak namanya sah ke situ karena bangunannya halal. Kan kisahnya tuh gin kita kalau lah beberapa kali renovasi tak nang ngaran Baitullah dah. Kan ada nang kisahnya zaman dahulu banar Baitullah itu kada yang batutup bahatap tu pang kada. Jadi bilanya hujan masuk ke dalam situ kana, matahari masuk ke dalam situ kana. Dan jar kisahnya tah berhala-berhala itu pun kisahnya ditawakan buhannya masuk ke situ kana. Berhala dimasukkannya ke dalam Baitullah situ. Dahulunya tuh lagi belum baatap. Nah, kemudian sampat jua napa semalam misalnya waktu perang ada kalau menjenik yang sampai ke Baitullah situ terbakar Baitullah misalnya. Dan kemudian oleh Nabi Muhammad dibangun bahasa sampai berapa kali renovasi pulang tuh asanya nang ngaran Baitullah tuh kan lawangnya dua. Di sini pintu Baitullah nang wahini. Asanya sebelah sini ada jua kisahnya. Dibangun seadanya, ujar Nabi, sampai duitnya itu pun aslinya nang halal sampai di siniannya, maka tingginya daripada Hijir Ismail pun sampai saat ini, ya kaya itu ti pang, tingkas bahu kita kala. Bangun bahu ulun nih, nah, kawa banyak gitu. Itu ngarannya Hijir Ismail nang satangah lingkaran tuh. Kanapa kada sampai ke atas, kisahnya mun baharinya sampai ke atas kala. Nah, karena duit nang nyata halal, nang nyata-nyata, maka itu halalnya sampai di situ aja. Banyak anak membantu misalnya, cuman kada tahu lagi nih. Dan sekalinya bangunan halal itulah nang manyaru orang banyak tuh. Yang bagus jua kita nih lah, kita nih bagus karena misalnya ada beberapa buah kamar di rumah tah. Anu kada tapakai aja sabuah, artinya ini anak cuman sudah kawinnya balain misalnya. Nah, bagus saja diulah gasan musalla. Musalla tu napa? Gasan spesial sumbahyang. Nah, itu kisahnya. Kemudian hadis berikutnya, wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, shalla Mu'adzun bi ashabihil isya'a. Sumbahyanglah Sayyidina Mu'az menjadi imam bi ashabihi, dengan para sahabatnya, nang jadi makmum sahabat. Sumbahyang napa? Sumbahyang al-isya, sumbahyang isya. Nih parak kita salat isya nih. Fatawwala alaihim, sakalinya Sayyidina Mu'az tadi membaca ayat panjang banar. Ya orang hafal Quran. Ya kita ini kan apa jadi kada panjang? Yang kada hafal ayatnya. Nyakanya kawa kita nih lah paling kada amma yatasaalun, amma yatasaalun sampai An-Nas. Juz amma ngarannya. Nah, jadi nyaman jua bapilih ayat lah. Ada ini kada ayat ituannya sampai hafal cucu. Bah, kaya ini jar bila jadi imam, pasti qul ya qul huwallah jar. Kan hafal cucu tuh. Ih, handak kisah balain ai kisahnya pulang. Baca qul huwallah badahulu. Bingung am, ayat kedua apa? Kan mun banyak hafal nyaman kala. Handak ayat ini pulang pindah pulang, apalagi susunan Habib Abdullah Al-Haddad ada di malam Jumahat, subuh Jumahat ada ayatnya. Kan tinggal kita aja lagi hafal kada kah, kawa baca kada kah. Susunannya tah. Nah, karena bapanjang-panjang tadi Sayyidina Mu'az membaca ayat sesudah Fatihah, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, mengomentar jua Sayyidina Mu'az, "Aturidu an takuna ya Mu'az fattanan?" Ikam handak menjadi tukang fitnah kah ya Mu'az? Nah, kisahnya ditagur Nabi lah, ikam kapanjangan bahasa kitanya. Jadi fitnah kaina galu urang kaina. Kapanjangan jar Nabi. Idza amamtan nasa, apabila engkau mengimami jar Nabi lawan manusia, lawan sahabat, faqra, maka bacalah surat bisyamsi wa duhaha. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha. Dan sampai selesai. Itu ngarannya wasyamsi wa duhaha. Handap aja ya Allah lah. Kemudian pulang jar Nabi mun handak membaca ulun apa? Wasabbihisma rabbikal a'la. Nah, ya rajin kita baca salat Jumat. Nah, tapi sebenarnya mun susunan Habib Abdullah Haddad itu sabbihis lawan hal ataka hadisul ghasyiyah dibaca isya malam Jumat. Rakaat pertama sabbihis, rakaat kedua hal ataka hadisul ghasyiyah. Nah, itu. Itu ada di susunan Habib Abdullah Haddad tah. Orang wali menyusun. Insyaallah kadanya salah, kada betah salah. Waqra bismi rabbik, dan baca pulang iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Iqra pulang kala. Surah Iqra. Dan ini surah nang pertama turun kepada Nabi Muhammad. Jadi surah itu turun kepada Nabi Muhammad kadanya nang mulai Bismillahirrahmanirrahim Fatihah sampai An-Nas pang kada. Tergantung kondisi Nabi. Oh, Nabi Muhammad belum bisa membaca lagi, dilajari Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ada pulang karena ayat berikutnya turun, kenapa Nabi Muhammad? Oh, sedang ini. Kenapa pulang? Oh, rahatan ini. Ada tak? Tapi karena susunan itu diketahui para sahabat, mulai Fatihah sampai An-Nas. Itu pang susunannya nang di Lauhil Mahfuz. Ada ayat turun kada? Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Oh, sakalinya ayat tu napa? Nabi Muhammad parak wafat sudah. Kanapa garang? Karena Islam sudah sempurna. Apalagi udah? Kan visi misinya Nabi Muhammad teh handak menyampaikan Islam, bila sudah sempurna bulik aja dah. Nah, itu sahabat nang paham. Ketika mendengar ayat itu, mendengar ayat itu turun waktu di Arafah, dan itu pun hari 9 Arafah di padang Arafah, sahabat barataan gembira kecuali badua haja nang sedih. Sayyidina Abu Bakar Siddiq lawan Umar bin Khattab. Nang lain gembira. Kenapa? Karena Islam sempurna, disempurnakan Allah Ta'ala. Oh, senang. Tapi jarnya Abu Bakar Siddiq nang paham napa? Bilanya sudah sempurna tuh tinggal kamunduran lagi. Nah, lah, mun sudah berada di puncak tuh berarti tinggal turun aja lagi. Apa aja tak? Sudah di atasnya. Nah, tinggal turunnya aja kita menjaga turun. Nah, orang tuh ya kalau rajin ranking 1 aja. Beban tak? Anak tahu. Anak nih sekolah kelas 1, kelas 2, kelas 3, ranking 1 terus, itu beban nih nyata. Burusiah kaina pulang ranking 2 pang kaya apa? Nah, jenang tapikir banar supaya ranking 1 pulang kaya apa? Itu pang sudah di puncak sudah. Jakanya ada lagi pang misalnya nang lebih lagi dipilih. Kemudian wal laili idza yaghsya. Pulang nih, mun handak dibaca aja Nabi Muaslah, wal laili idza yaghsya wan nahari idza tajalla wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Itu nang nyaman-nyaman aja dihafal. Jadi mulai Wadduha sampai An-Nas jakanya kawa pulang nih minimal itu. Jadi imam, jadi imam nih. Apalagi nang kaina, idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyyirat wa idzal isyaru uttilat wa idzal wuhusyu husyirat. Nang kaya itu tuh. Walhasil penghafal Quran tuh luar biasa. Orang nang kawa hafal Quran sabigian itu bergelar ahlullah. Luar biasa. Mahapal sudah ngalih, sudah hafal pulang kada habis tugas, tapi harus murajaah minimal sehari sejuz. Ayo, mun orang sibuk kaya apa? Hafal 30 juz, wahini pang berapa? 10 juz saja lagi jar. 20 hilangnya sudah. Mun kada dibuliki kita awas. Sariki Tuhan itu hanya. Tapi memang kaya itu pang sudah. Umat Nabi Muhammad, kitab Al-Quran itu tidak bakal bisa dipalsukan. Kanapa? Karena Quran itu hafal di hati mereka. Adapun kitab-kitab sebelumnya kawa dirubah, kawa dipalsuakan sabigi huruf sampai lagi sampai beberapa ayat. Karena inya kadada nang hafalnya. Makanya bubuhan agama lain tuh inya kada tapi hafalnya. Adapun kita hafal. Apalagi jar guru dahulu samalam menyampaikan ada kurikulum kuttab jar guru dahulu, ingat bahwa guru Kapuh menyampaikan kurikulum kuttab itu 7 tahun kakanakan sudah hafal Quran. Kakanakan sudah hafal Quran 7 tahun hafal. Ayo, kaya apa itu? Mulai mana dahulu itu? Sampai ulun batakun biasa guru tuh, sudah lah jar ulun terrealisasi, sudah terlaksana jar ulun. Nang ngaran kuttab, ngalih jar sidin sakalinya han. Di Kapuh tah. Kenapa garang jar sidin minimal nang mengajarnya ini nah, itu harus ada studi bandingnya 6 bulan paling kada belajar dahulu. Minimal 6 bulan, maksimal 2 tahun di Jakarta sita, Depok kah, di mana kah? Harus belajar itu. Lamun kada belajar kada kawa. 7 tahun apa Quran? Kalau kita pang 7 tahun kapan ayo? Hah? Bakal kira lagi ya. Bakunyung di banyu. Dahulu pang. Batimbai mulai luak kena, gugur ke bawah. Tajun di jambatan balarutan, han itu berapa tahun umur itu? Untung lah, untung lah. Bila orang sudah bisa membaca Quran seperti mana nang diperintahkan Allah Ta'ala. Man lam yataghanna bil Quran falaisa minna. Orang nih sudah bisa membaca Quran, paham pulang tajwid cara membacanya, Tahu cara pelafasan hurufnya, melafazkan sifat ternyata. Sugih kita. Bila masih mengaku kada sugih, ujar Nabi, bukan umatku itu. Jadi kita ni untung banar membaca Quran bisa nih. Kita sugih banar udah, walaupun pada zahirnya kada bisa apa-apa, tapi sugih kita. Karena orang bisa membaca Quran tuh luar biasa. Nang bisa membaca Quran tuh sudah luar biasa. Apalagi apa? Yang seperti nang sebagaimana yang membacanya tuh kayak apa? Ada tajwidnya, ada tata caranya. Iqra'ul Qur'an biluhunil Arab. Bila membaca Quran pulang langgamnya, langgam orang Arab. Dan kayak apa, terserah aja pian situ, banyak aja MP3. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jar ada jauh tuh. Ih, bah kayak di Makkah jar itu. Nyaman lah, mun imam balagu itu. Taguring makmum. Rame didengar tuh. Kayak itulah Nabi Muhammad kena membaca Quran di surga. Kayak itulah Nabi Daud kena membaca Quran di surga. Kayak itulah Nabi Yusuf kena membaca di surga. Kayak itulah Allah Ta'ala akan membaca Qurannya sendiri di dalam surga. Sampai kita terhanyut-hanyut ya kita tuh lah mendengar bacaan Nabi Muhammad. Bila Nabi Muhammad mengangkat suaranya, tarabang jar awak kita. Bila takana turun nadanya, taturun pulang awak kita. Oh, gitu kan. Jadi mudahan kita mendengar qori-qori surga nih. Mudahan mendengar. Nang jangan sampai kena kada mendengar lawan qori-qori surga. Kenapa jadi kada mendengar? Karena jar Nabi Muhammad, "Manistama'a alatal malahi fid dunya lam yasma' qira'ata qurra'i ahlil jannah." Siapa nang waktu di dunia katuju mendengar alat-alat nang melalaikan, alat musik, itu tidak akan mendengar kaina lawan qori-qori surga. Siapa qori surga? Nabi Yusuf, Nabi Daud, Nabi Muhammad, Allah Ta'ala. Nah, itu bahayanya teh. Istama'a itu menurut ilmu sorof menuntut mendengar, tulak baistilah. Kada nang tadangar kada, kada sengaja kada. Ini sengaja. Nah, perlu diperhatikan itu. Ngarannya tu alatul malahi. Pelajaran di dalam sifat 20 nang dibacaan guru kita aja sudah. Di antara pengamalan mutakallimun, Quran jar sidin jangan diadu-aduakan. Jangan dilomba-lombakan. Nikmati, apalagi nang bagus suara, nikmati kita mendengar. Nang idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Bila mendengar kita lawan Quran tadi, batambah iman, cuman kita kada merasa. Nah, kita kada tahu kita nih. Dikira asa biasa aja. Oh, sakalinya iman bertambah. Urang nang mambacakan, seorang mendengar, sama. Al-qari wal mustami' syarikani fis sawab wa fi, nah, apa itu, raf'il iman, nah, darajatil iman. Apalagi nang bagus suara. Ya lah. Kayak Habib Bagir dah. Oh, suara liwar. Jar bubuhan guru Martapura ada semalam. Ngalih mencari Habib nang bagus suara kayak Habib Bagir tadi. Kancang pulang. Dan jar bubuhannya, ulun tapi mengerti jua pang variasinya tuh ciri khas tuh lain gitu, variasi yang ciri khas tuh lain. Kemudian pulang wa an, apa, muttafaqun alaih wal lafzu li Muslimin. Wa an Aisyah radhiyallahu anha, daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, fi qissati salati Rasulullah sallam bin nas. Nah, ini kisah lah Nabi Muhammad, salatnya Rasulullah dengan manusia, wa huwa maridun, beliau sedang sakit. Ini terakhir Nabi salat, kayak itu ha. Jadi setelah ini Nabi Muhammad kada umpat lagi bajamaahan. Bulan apa Nabi Muhammad wafat? Rabiul Awal. Tanggal berapa Nabi Muhammad wafat? 12 Rabiul Awal. Di pabila Nabi Muhammad dimakamkan? 13 Rabiul Awal. Kalau kada salah tah, 14, 13 kah? Apa alasan Nabi Muhammad sakit tadi kisahnya? Karena bakas tamakan apa? Daging kambing nang diracun oleh istri nang pernah berperang dengan sahabat Nabi Muhammad, dendamnya situ. Jadi diracunnya. Nabi Muhammad tuh katuju kambing. Dan nang paling dikatujui Nabi itu pulang tibah pahanya, pahanya. Di mana Nabi Muhammad katuju banar, di situ nang banyak bumbunya, apa anu, racunnya tadi. Sabigian diracuni, sabigian awak kambing nang bapanggang tadi, kambing panggang saikungan. Kada ada kalau kita ni lah kambing panggang saikungan ta. Jar bubuhan wong Solo, padahal ni kotak ini guru ai nah jar, gasan ayam saikungan. Cuman kita di Kalimantan kada ada nang mamasan ayam saikungan. Paling di Jawa sabalah ayam ada. Di kambing panggang. Nah, Nabi katuju itu, bahkan kambingnya aja kan. Di mana nang paling Nabi paling katuju? Di pahanya. Ulun gin katuju paha. Paha ayam. Napa masan apa? Masan ayam bakar. Apanya? Pahanya, dadanya? Pahanya. Mun haruan kada bapaha pang. Paling kapalanya. Innalillah. Tukang baca kan kapalanya kana. Tadudi pang disuruh urang. Nah, garing Nabi itu ya kala, garing, garing, garing. Sampai Nabi itu biasanya bapasan-pasan macam-macam. Nah, ketika itulah Nabi Muhammad salat dengan para sahabat terakhir ini. Asalnya pun kada salat Nabi kisahnya tuh, melihat keadaan kondisi kada kawa mendatangi masjid jua, padahal masjid kada jauh jua padahal. Dan Nabi itu jar kisahnya lah terakhir wafat, waktu nang akhir-akhir wafat sidin itu Nabi lawan bini-bini sidin tah. Ujar Nabi lah, anu lah, loh, ya kan loh tuh kan, anu loh lah, aku mamilih di rumah Aisyah aja lah. Padahal giliran kam kala, giliran kam kala, di sini kala hari anu kala, giliran kam hari anu kala. Ujar Nabi, aku handak di sini aja lah. Rupanya Nabi itu asa nyaman banar di rumahnya Sayyidah Aisyah. Karena nang paling paham lawan keadaan Nabi, kondisi Nabi, biar Nabi kada baucap sudah paham, adalah Sayyidah Aisyah. Jadi bilanya kada katuju Sayyidah Aisyah, berarti Syiah, gitu aja. Napa lagu Sayyidah Aisyah tah? Itu muar Syiah tah. Nabi minum, jadi buliki Aisyah, Nabi minum di situ tempat Nabi minum, dibuliki. Aku jar Nabi Muhammad di rumah Aisyah aja. Dah. Inang berdekatan lawan Masjid Nabawi. Nah, waktu handak basumbahyang misalnya Nabi Muhammad, apa? Didatangi Bilal, ya kalo lah, Bilal bin Rabah nih. Kita baca hadisnya dulu. Faqalat, nah, qalat, wa an Aisyah radhiyallahu anha, daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, fi qissati salati Rasulullah sallam bin nas wa huwa maridun qalat, ujar Sayyidah Aisyah, faja'a hatta jalasa an yasari Abi Bakrin fakana yusalli bin nas jalisan wa Abu Bakrin qa'iman yaqtadi Abu Bakrin bi salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaqtadi nasu bi salati Abi Bakrin, muttafaqun alaih. Ja'a hatta jalasa an yasari Abi Bakrin. Nabi datang. Jadi sebenarnya mun kisah awal kaya itulah. Nah, ada di dalam kitab Sahih Bukhari jua, di dalam babur rajul ya'tammu bil imami ayya'tamman nas bil ma'mum. Nah, ketika itu kisahnya sakitnya Nabi Muhammad bertambah berat sasar sehari sebelum wafatnya tuh. Garing Nabi lah, karena janjinya Allah Ta'ala, "Wallahu ya'simuka minan nas." Nabi itu sebelum ayat turun, "Wallahu ya'simuka minan nas," Nabi bapandiking, ada diking bedua. Di antaranya Ali bin Abi Thalib. Nah, setelah ayat "Wallahu ya'simuka minan nas," Allah, jar Allah Ta'ala lah, itu menjamin engkau daripada terbunuh daripada manusia. Nah, mulai itulah Nabi Muhammad kada badiking lagi. Asalnya badiking. Jadi kita ini bagus aja badiking. Apalagi maunjun lah. Kalau mati di paunjunan, udah jauh kawan membawa bulik kena. Banyak kalau kisah nih udah. Ih, nang dibawa mayat bajukung, nyamuknya baduyau jar kan. Mati ya kawan di paunjunan. Jadi jangan dikiralah Nabi nang kata nang wallahu ya'simuka minan nas, Allah menjaga kamu daripada manusia, maksudnya tetap diganggu jua, tetap ditawaki, didarah badarah jua Nabi Muhammad, tapi dibunuh kada, itu haja janji tah. Disakiti tetap. Nah, garing Nabi wafatnya itu sababnya gara-gara sakit. Nah, sampai kisahnya saqula Rasulullah sallam, sampai beratlah sakitnya Nabi tadi. Sampai Bilal datang kepada Nabi, kepada rumah Aisyah tadi, handak adzan, cuman lapor lawan Nabi dulu. Ya Rasulullah, wahini kah adzan, wahini kah qomat? Nah, ini nang kisahnya, ujar Nabi lawan Bilal, muru Aba Bakrin ayyusalli bin nas. Ini di dalam kitab ulun lah, begitu kita. Ayo pang anu Bilal ai kana lawan para sahabat suruh nang jadi imam itu siapa? Abu Bakar Siddiq. Nah, di sini sebenarnya ada isyarat bahwasanya bilanya wafat Nabi Muhammad, gantinya siapa? Abu Bakar Siddiq. Kisahnya tah. Jar Nabi lah, Bilal lawan nang lain suruh nang jadi imam gantiku Abu Bakar. Abu Bakar. Ujar Bilal, ya Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulun asifun wa in mata ma yuqimu maqamaka la yasma'un nas. Abu Bakar itu, jar Bilal, Rasulullah ai, sidin itu anu, apa ngarannya, asifun. Asifun itu rancak manangis. Tipis hati nih, atau bahasa kitanya suara tu lirih, halus banar. Jadi mun jadi imam kada mendangar manusia, sedangkan waktu itu kada ada bemik. Bila sidin jadi imam, Abu Bakar nih, urang kada mendangar lawan suaranya. Jangan itu nah, jangan Abu Bakar nah. Falau amarta Umar. Jakanya ikam, jakanya anu, jarnya Bilal bin Jabal, Bilal nih lah, Rabah nih, jakanya nang disuruh tu pang Umar haja pang, jangan Abu Bakar pang, Umarnya takaras suara. Oh, entah nyaring suara, biarnya kada bemik nyaring am. Parak innalillah mik kita nih udah nah. Nang kaya tangir aja lagi. Tinggal lagi 75% lagi jar lamarinya, tadi ulun melihat statusnya tah. Ampah ka Rantau, ampah Binuang sudah siap alatnya. Cuman lamari belum selesai. Kan jarnya semalam lamari, kendalanya masih di lamari. Bila selesai lamari, selesai jua. Berangkat 2 hari ke sini. 2 hari inya ma-install ngarannya tah. Sampai rapi. Tinggal picik tek, bilanya maayat, mik atas saja bebunyi, mik dalam kada. Nah, jarnya. Ini parak innalillah sudah ini nah. Jakanya kawa mik tu kaya ini am nah lah. Jakanya kawa tuh mudahan kena settingannya tah. Jadi kada kaya ini lagi nah. Nang kaya ini sakit rakungan tahu lah gin. Handak bulik sakit tahu lah. Mun di rumah setting kawa saurang manyeting jauh kawa itu nah. Di rumah setting kena, di setting kena, isuknya taubah pulang kena mana. Iya sawak tu balain bunyinya. Nah, kena mudahan kena sudah di setting kada taubah lagi tah. Bila mari tu kawa aja kan ditabun-tabun dahulu. Kita suara taganggu maksudnya tah. Jadi bila jadi imam itu jar Bilal, Abu Bakar anu suara kada nyaring hindin. Urang kada mandangar kena. Ini rukuah baca Fatihahan apa kan eh. Jaka apa nang disuruh tu Umar, Umar tanyaring suara. Oh, urang panyarikan. Umar tu panyarikan kala. Panyarikan nyaring suara. Suara bah mamaya aja tu. Ulun ini termasuk tanyaring suara lah, middle ngarannya, tetap kuatnya middle situ. Ini ada nang membas suara ta, ada nang halus banar. Guru tahfiz tu nang jadi imam tu halus, halus suara, tapi kedengaran. Kan lirih kaya itu pang Abu Bakar. Adapun Umar dasar nyaring badahulu. Jadi kada perlu bamparak, nyaring suara. Maka per orang tu ya kalo lah karakter suara tu lain-lain. Makanya harus paham. Nang apa ngarannya nih, operator mic nih harus paham nih. Oh, ini dinaikakan sedikit anunya supaya imbang suara. Cuman jar Adison tadi pulang tu lah, bila gurunya itu jar kisah yang di Banjar-Banjar pang tah, kisah yang di Banjar teh. Bila sidin umpat manyair seperti Guru Ilham Humaidi, kan sidin tu umpat manyair jua, suara bagus pang. Nah, itu kena anak buah tu jar dihalusi suaranya. Jadi kaya model maambun-ambun aja nyata. Kada manimbak tu kada. Supaya suara guru ini jangan tatindih, jangan tatutupi, timbul suara teh. Nah, itu operator atau nang main situ. Kan mesti disamakan. Dan nang menyahut pun harus paham tuh. Itu pulang jar Nabi napa? Ayo suruh Abu Bakar haja nang jadi imam gantiku. Ujar Hafsah, inilah Hafsah ini bini Nabi Muhammad jua, ya kalo, anak Sayyidina Umar. Quli lahu inna Aba Bakrin rajulun nasibun wa annahu mata yuqimu yaqumma maqamaka la yasma'un nas. Hafsah pulang bakomentar nih. Nang tadi kan Bilal, anu, padahakan Aisyah lawan Rasulullah, ini jar Hafsah nih, jar bini nang sekong nih. Lamun Abu Bakar jadi imam, itu kada mendengar kena suara makmum, makmum kada mendengar suara Abu Bakar kena, karena suaranya lirih halus. Nah, itu dua sudah bakomen. Walamma dakhala fis salah. Nah, apa? Ada. Falau amarta Umar. Umar haja disuruh pulang nah, jangan Abu Bakar pulang. Dua sudah menyuruhkan lah. Nah, jadi banyak nang komen nih lah. Anu, ini ngaran manusia banyak tuh, banyak jua nang bakomen lah. Cuman Nabi nang menyuruh, jar Nabi suruh Abu Bakar. Innakunna la antunna sawahiba Yusuf. Muru Abu Bakar yusalli bin nas. Suruh Abu Bakar. Kada usah Umar, kada usah. Suruh Abu Bakar. Pulang nih nang ketiga kalinya Nabi menyuruh. Falamma dakhala fis salah wajada Rasulullah fi nafsi khiffatan. Nah, ketika sudah memang ada perintah dari Nabi Muhammad menyuruh Abu Bakar jadi imam, jadi imam sudah. Ganti, Bang. Nah, sakalinya waktu sembahyang itulah, jar kisahnya, datang Rasulullah karena sakitnya sudah membaik sedikit. Anu jar, anu, hakun makan jar, kita kalau aja kita orang-orang garing tuh ya kalo. Pina makan banar ini jar, urang mahabisakan rajaki. Tuntung makan mati am limbah itu kena tuh. Bisa rancak tuh kita rajin tuh. Tadi ini kada kisahnya. Nah, ketika itu Nabi Muhammad sakitnya sudah, nah, kada berat lagi. Tapi Nabi Muhammad datang ke masjidnya tadi digotong, ditandu dengan dua orang laki-laki. Baina rajulain. Ulun kaganangan hadis ini nih lah. Ada guru di antara guru nang mambacakan kitab Sunan Turmuzi. Padahal nang meriwayatakan ini Aisyah. Aisyah, Sayyidah Aisyah. Tapi sidin menyebutkan rajulain haja. Padahal tahu nang sebelah kanan siapa manggotong, tahu. Sebelah kanan Nabi Muhammad siapa nang na, tahu. Sebelah kiri Nabi Muhammad siapa nang mengikuti, tahu sampai ke masjid. Dan Nabi Muhammad tu jar lah bajalan kada kawa lagi batis, bapair batis. Jadi dasar nah dibair nah. Handak tahu pian kaya apa Nabi Muhammad sumbahyang bajamaah. Makanya sejarah tidak pernah mencatat bahwa Nabi Muhammad sholat sorangan, kada pernah. Baik di perjalanan atau di rumah atau di masjid. Sampai batis Nabi tapair kaya itu nah. Kada kawa bajajak lagi daripada garing tadi tah. Itu kan dianggap Nabi sudah khiffah. Ada sudah ringan anu sakitnya tadi, kada berat lagi. Tapi itu gin dibawa badua nah. Siapa nang membawa? Rajulain. Siapa rajulain? Padahal di sebelah sini Ja'far kah ngarannya, di sebelah sininya Ali. Kada ingat ulun nah, Sayyidina Ali nang nyata tah. Nang sekunya Abdullah bin Mas'ud kah? Atau Abdullah bin Umar kah? Antara dua tah. Kanapa jar kada disebutakan di situ Sayyidina Ali, nang sini sebutakan misalnya Ibnu Umar atau Umar? Karena Sayyidah Aisyah itu musuh bebuyutannya adalah Ali bin Abi Thalib. Kada handak banar menyambat ngarannya tuh, indah banar. Napa sampai perang terjadi, perang Jamal. Itu perang saudara lah. Jadi perang tuh ada dua nang perang saudara sesama muslim, perang Jamal lawan perang Siffin, Siffin. Perang Jamal itu Sayyidah Aisyah di atas unta. Siapa musuhnya? Sayyidina Ali. Siapa nang menang? Sayyidina Ali. Tapi dua ini bujur, sama-sama bujur lah, jangan dipadan saikung salah kada. Jadi sama-sama sahabat, bahkan ini ibu Nabi, apa, bini Nabi Muhammad, ini Sayyidina Ali, sama-sama bujur ijtihadnya. Nah, bahkan kata dipikir tuh lah, bila ijtihad bujur dapat dua pahala, ijtihad salah satu pahala. Kadada nang kada dapat pahalanya, dapat pahala berarti. Nah, iya nang Sayyidah Aisyah tadi kada mau membuat ngaran Sayyidina Ali. Musuh bebuyutan. Mulai mana bemusuhnya? Mulai terjadi hadisul ifk. Jadi pernah Sayyidah Aisyah dituduh berzina lawan Safwan, Di situlah mulai ada barak-barak, ada permusuhan. Nah, cuman sesama muslim tadi. Asal tahu aja pang kisahnya kita, kita mengikuti kada jua. Jadi sampai komentarnya Abu Bakar Siddiq telah jar Nabi Muhammad ini kan hadis ini, apa, terjadi fitnah ifk lawan Sayyidah Aisyah ini kan kisahnya itu lawan orang-orang munafik liwar dipandirnya tak. Bah, jar kisahnya bini Nabi Muhammad, bini Rasulullah bezinah lawan Safwan. Sampai kisahnya jar Rasulullah, karena ayat ini belum turun dari Allah Ta'ala, ujar Rasulullah lawan Abu Bakar Siddiq, "Abu Bakar, kayapa pendapat kam?" Ujar Abu Bakar, "Kita menunggu wahyu haja. Bila wahyu menyatakan, jelas sudah tuh. Artinya bezinah kah kada kah?" Tapi belum turun lagi. Adapun Nabi Muhammad minta pendapat kepada Sayyidina Ali, ujar Sayyidina Ali, "Bibinian tuh banyak haja Rasulullah ai," jar. Nah, di situlah mulai Aisyah ini kada senangnya mendengar. Berarti mencerai aku, babini basalah, kaya itu pahamannya. Itu pahaman Aisyah. Adapun pahaman Sayyidina Ali, maksud Sayyidina Ali, bibinian tuh nang dijadikan Allah Ta'ala banyak Rasulullah, kada mungkin Allah Ta'ala memilihakan penzinah lawan pian. Pasti Aisyah kada mau berzina. Itu kisahnya. Tapi Aisyah salah paham, ya nang sarik. Terjadilah sampai perang Jamal tadi itu kisahnya. Tapi walhasil dimenangkan oleh Sayyidina Ali. Nah, perang kedua antar saudara adalah perang Siffin antara Muawiyah bin Abi Sufyan lawan Sayyidina Ali. Siapa nang menang? Sayyidina Ali. Siapa nang bujur? Sayyidina Ali. Karena apa? Karena sahabat nang mana tuh ngarannya tuh ada di kubu Sayyidina Ali, Zaid bin Harisah tuh kalau kada salah. Itu terbunuh tuh kan itu jar kisahnya. Tapi di kubu Sayyidina Ali. Itu politik lah. Nah, gara-gara politik berbeda. Itu pang nang ditahakan tadi tuh. Beda pilihan, kada bakawan. Nah, hati-hati itu. Nah, sampai kisahnya Abu Bakar nang memimpin menjadi imam, sampai Nabi Muhammad datang tadi digotong. Falamma sami'a Abu Bakrin hissahu zahaba Abu Bakrin yata'akhkharu fa auma ilaihi Rasulullah sallam hatta jalasa an yasari Abi Bakrin. Ketika nah Rasulullah datang ke masjid tadi, Abu Bakar merasa, "Oh, datang Rasulullah nah." Nang asalnya jadi imam, Abu Bakar baundur. Han lah, jadi imam sudah mundur ketika salat dan kada bebebatalan. Siapa nang jadi imam pulang? Rasulullah. Tetap pulang. Han, kada handak banar atau napa menampati tempat Rasulullah. Daripada teh adabnya Abu Bakar teh, padahal tatuha, padahal mintuha. Nah, tapi ini Rasul. Tapaksa banar ya tadi tuh asalnya teh. Nah, babaya sampai Rasul sampai di masjid, baundur sidin. Yata'akhkhar. Siapa nang pas masih jadi imam pulang? Rasulullah. Nah, ketika itu Rasulullah menjadi imam sedang berduduk. Kada kawa berdiri, Bang. Adapun Abu Bakar dan lainnya salatnya berdiri. Nah, Abu Bakar di belakang sebelah kanan Rasulullah dan jamaah di belakangnya Abu Bakar Siddiq. Rasulullah mengikuti Rasulullah, adapun jamaah di belakang mengikuti Abu Bakar Siddiq. Dan itulah salat terakhirnya Rasulullah. Itu tuh. Kalau kada salah salat subuh itulah dan siangnya Rasulullah wafat. Itu bebangat kita Rasulullah, Bang, tak? Bebangat Nabi. Jar Nabi Muhammad tuh lah, anu, ada banyu aja Nabi. Ambilakan pang banyu. Urang panas. Model kapanasan tuh. Sampai Nabi tuh jar manimbungasakannya daripada kapanasannya tuh. Ada nang bakatuk di luar, "Assalamualaikum." Dibukai Sayyidah Aisyah, nah, kalau kada salah Fatimah kata. Kada kawa abah mahandap tamu, napa? Abah sibuk. Sibuk lawan garing. Kada mahadap urang tuh, kada. Sibuk abah kada kawa. Dua kali bakatuk, "Assalamualaikum." Kada kawa, abah sibuk. Sampai tiga kali jar Rasulullah suruh masuk aja. Nah, sakalinya napa jar Nabi, tahulah, itu nang masuk tu adalah Azrail. Cuman Azrailnya berwujud manusia. Datang lawan Nabi Muhammad pang kisahnya tuh. Sampai datang masuk Azrail tadi. Kemudian takuni Rasulullah, "Ikam Azrail, maapa bailang, handak bailang aku garing ni haja kah atau handak maambili bulik mati kah?" Jar Azrail, "Tasarah pian haja. Handak damini-damini, kaina-kaina. Han, pilihan tah." Tapi jar Nabi Muhammad napa? Ar-Rafiqul A'la. Ulun handak damini haja. Handak sudah bakawan lawan Allah Ta'ala. Ar-Rafiq Al-A'la. Rafiqul A'la. Kemudian apa? Nah, ya nang perlahan dicabut oleh malaikat Azrail. Jibril mana Jibril, jar Rasulullah. Jibril kadada kisahnya tah. Iya nang rahatan kaini jar Rasulullah, maka ditinggalakan kawan lah kisahnya. Hadapi pang kisahnya, dangani pang aku waktu dicabut roh. Nah, dikiau Jibril. Datang Jibril. Babaya datang Jibril, napa habar? Malihat Rasulullah sudah dimulai napa dicabut roh, bapaling Jibril. Napa Jibril maka bapaling muha, jar Rasulullah. Kada handak malihat muhaku, aku jar Jibril kada purun Rasulullah ai. Kada purun malihat pian dicabut roh. Kan sampai baucap Nabi tu jar kisahnya, sakitlah jar Nabi, sakitlah jar Nabi. Kan mulai itulah kisahnya Nabi Muhammad merasa sakit itulah. Ya, ya Jibril, ya Allah kisahnya, sakit hambaku kaina dicabut roh, aku haja manyandang nah. Jadi sisanya tu kaina inya ayu ha manyandang sisanya. Nang kabanyakannya nang sakitnya aku manyandang. Nah, jadi kita nih nang di akhir zaman ini nah sesudah Nabi Muhammad nih bilanya mati sudah ada keringanan daripada Nabi Muhammad tuh sudah. Artinya waktu sakit jua pang, cuman ada keringanan sudah dari Nabi, Nabi nang tukang sandangnya sudah nang kasakitan nang banyaknya. Kan Nabi ta dasar sayang lawan umat teh. Nah, ya nang kisahnya napa sampai dicabut rohnya Rasulullah. Ya nang meninggal tuh. Dan dikubur Nabi itu kada hari itu aja kisahnya. Nah, 2 hari kah sesudahnya tuh hanya dikubur, dimandikan. Siapa nang memandikan di situ kan di antaranya Sayyidina Ali kalau kada salah. Dimasukkan dalam kamar. Dan di mana wafatnya Nabi, di situlah Nabi dikubur. Itu kebiasaan sudah. Nabi wafat di kamar Sayyidah Aisyah, di situlah Nabi dikubur. Makanya pintangan Nabi berkubur itu adalah pintangan wafatnya Rasulullah. Kubur di situ. Dan ujar itulah, ujar wallahu alam ini kebenarnya tuh. Ketika apa jasadnya Rasulullah tadi dimandikan, itu jar banyunya tadi jar percikan banyu ke bawah, naik ke atas langit, kemudian turun pulang menjadi masjid-masjid di seluruh dunia nih. Nah, jadi barangkali masjid kita ini masjid nang apa bakas percikan banyu nang bakas dimandikan Rasulullah tadi. Bergantianlah di situ menyolatkan Rasulullah. Bergantian mulai itu. Ada yang biarakan dulu Rasulullah dalam kamar kisahnya soal anu, jangan ada yang ganggu kisahnya. Dan mulai itulah Bilal bin Rabah kada mau lagi diam di Madinah, pindah sidin ke negeri Syam kah. Asa kaya apakah jar Bilal, aku bila di Madinah kaganangan lawan Nabi aja kaya itu aja. Bilanya di Madinah kaganangan Nabi, pindah aja, pindah kada di situ lagi, tapi tetap cinta lawan Rasulullah. Sampai ada bilang ke Madinah disuruh bang pulang. Sampai pulang Bilal bilang ke Madinah disuruh Sayyidina Hasan Husin. Bilang sampai di Madinah sahabat menyuruh lawan Bilal, "Wahai Bilal, kami rindu mah lawan suara kam nah, suara ajan kam. Ayo pang ajan pang." Dak, jar Jibril, kada Bilal kada. Aku bilanya bang kaganangan Rasulullah. Nah, tapi nang menyuruh itu siapa? Hasan dan Husin. Tapaksa hakun. Nah, babaya bang kada sanggup lagi mengucapkan asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ketika ajannya Bilal tadi dikira orang Madinah Rasulullah hidup pulang misalnya. Rasulullah hidup lagi, Rasulullah hidup lagi kisahnya. Padahal kada, ini marganya apa Hasan Husin banar ya menyuruh. Nah, kayak model dianggap oh, Rasulullah hidup pulang kah? Nah, itu terakhir tah Bilal. Itu gara-gara pun kisahnya gara-gara Hasan Husin nang menyuruh. Jaka nang lain kan kada mau sidin. Karena di sini ya tuh pang kaganangan Rasulullah itu aja. Nah, kayak apakah tuh lah lagu Bilal bin Rabah bang tuh kayak apakah tuh lah? Keturunannya ada pang. Cuman lagunya tuh kayak apa tuh? Termasuk orang yang dekat lawan Nabi itu, Bilal tuh. Nah, itu pelajarnya pulang lawan kita napa Rasulullah teh sampai garing pun kayak Tuhan lah. Bapair batis tah. Itu tulak ke masjid. Dan sejarah tadi mencatat Nabi Muhammad tetap berjamaah baik di mana aja misalnya. Apakah itu hadar atau safar, di perjalanan atau waktu di rumah aja atau di kampung aja maksudnya tuh. Daripada pentingnya sholat berjamaah. Nah, kita mudahan dapat hidayah bahwa melaksanakan terus sholat berjamaah di masjid kita nih atau di tempat di mana kita sholat, jangan sampai meninggalkan sholat berjamaah. Penting banar teh. Mudah-mudahan dapat hidayah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, wa alhiqna bis salihin, wa alhiqna bis salihin, wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.